Jeśli wyprzedzasz na autostradzie w takich warunkach, zachowaj bezpieczeństwo i płynność. Z minimalnym ruchem kierownicy wracamy na prawy pas, po to, aby nie naruszać stateczności pojazdu. Szybki i agresywny ruch kierownicy to automatycznie szybki transfer masy, który w skrajnych przypadkach mógłby zakończyć się poślizgiem. Wyprzedzanie kolejnego pojazdu planuj z dużym zapasem czasowym. Lusterko, kierunkowskaz i znowu z minimalnym ruchem kierownicy zmieniamy pas. Podsumowując, zachowuj odpowiedni odstęp, a kierownicą operuj z chirurgiczną precyzją. Pozdrawiam, Przemek, PP Autoszkoła Tychy.